Dusun Lalem, Desa Pandan Indah. Ada yang gerah, pade emosi, anu, pade berajah. Kamu maq pade, kamu maq pade ribut, jangan netral. Nah, araq pering ya, adeq dengan kamu maq pade rame, adeq pendak. Lamun masalah main sini, adeq berape sanjur sendaq dengan. Udah memang ada berape rombongan nyelak, nyelak. Iya. Bapak. Bapak. Hei. Iya, iya. Iya, aneh, sudah. Hei, kamera, endah, kamera. Amerika begendang, begendang, Amerika begendang. Terus, terus, Amerika, Amerika. Ini dia, ayo, Pak. Ya, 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 ya. Catet kebiasaan lu. Catet kebiasaan lu. Catet. Banyak main Anti juluq ya, Nandingan. Jonggat, temen isi Epen Bali. Dusun Pepadu Sukalalem. Oke, terima kasih saq wah hadir. Sehat selalu, Amaq Along, Yopi Yobet, due hadir. Mudah-mudahan sehat selapuqan, mudah-mudahan tetep tenang nih. Terima kasih batur-batur saq leq Malaysia. Masih Nandingan juluq. Jonggat, tetemin ite Epen Bali. Ndeq nape perisian beli, perisian pokok naraq isiq oat-oat angen. Perisian antar dusun. Soal begal laeq selama 2020 nane mulai araq. Mudah-mudahan tetep sehat. Sai leq julu, saq kadu takung biru. Pas sai leq julun kamera. Lamun saq epin bale, lah baretan epin bale. Oke, Jonggat nani yang nganjeng. Terima kasih semeton-semeton saq uah hadir. Mudah-mudahan tetep sehat, tetep nyemuq nyaksian budaya Sasak Peresean. Oke, selamat menikmati. Nggih, semeton, pembukaan jelo saq nani. Silaq saudara share, adin saq sere lueq batur seneng, adin tetep sehat. Soal lamun dua seneng, insyaallah tetep sehat. Jempol jurus, semeton, jempol. Oke, ye bocor. Untuk sementara Jonggat masih unggul, mengungguli tuan rumah. Ini ya ruen epin bale, bajang-bajang Desa Pandan Indah. Peresean Oat Kangen. Soal selama 2020 nanin mulai araq malik. Oke, selanjutnya Lele Jonggat turun Adus Tamtanus lawan tuan rumah. Pas leq julun kamera Adus Tamtanus lawan tuan rumah. Ya, tuan rumah yang sugul. Adus Tamtanus yang tame lapangan. Sekarang tenang. Kepat leq julun Adus Tamtanus. Tumben selama 2020 tumben main malik. Ndeq mantaun soal sangaraan inisiatif eleq dusun. Mbe saq engan ruen kepeng saq araq eleq gubuk. Sekedar bejorak-jorak. Ende Jaet. Sama-sama tangguh. terus, terus, terus. Musik. wah rapet kance Kabul, Lombok Tengah. Ndak kene lamun kerepuk. Oh, padu. Oh, rate-rate lagu. Araq ile Buntate, araq ile Puyung, araq ile lagu liun. Cukup, cukup. Wah, sini bawah gunung, Dusun Lalem jage aran. Gunung te langan lauq. Amaq Long, lamun mele bebalu leh, ye kanyan ya. Bebalu mame lagu paling lain. Langan lauq Bendungan Pengge. Pas wah ile langan lauq Bendungan Pengge, Kendeman Kabul. Sekitar 2 kilo langan betuan pengge. Pak Haji saya jari ngaraq dana pribadi. Hei, hei, wah. Roni sebelah niku, Roni, niku kamu niku. Roni, Roni, Roni. Niku sebelah niku. 2017. PKL nani ini slow, balik. Aku KPI, kan? Aku KPI. Dari wakil HMT, kadang dari lapor gawe. Kasihan apa tuh? Tangguh. Tangguh. Lalu, ada dua kali lagu. Jauh. Sinyal enak kurang. Edaq. Edaq. Telkomsel bean edaq. Berat. Dan masih. Ini ada doang bean nyambung petok, nyambung petok. Apa nih? Tambah sampai apa padu betatan anding dia nanti. Tetendau sebatu. Salah nu nani dengan nyekel lalu mele doang. Lain edaq selama 2020-an edaq. Oh, ini ganti mana ada kepeng ini doang kan berajah dulu. Kan pelintas doang. Nyekel baru. Pas Agustus, ya, budaya, ya. Sendri. Eh, siapa pesan Sendri? Sendri, saya Sulawa. Sendri, Sulawa, saya. Nanti masih nandingan sesi kedua. Naru, naru. Paling-paling 2-3 hari ini. Nah, di sana. Dapetan. Kiri kanan, kiri kanan, kiri. Berembe? Hei, iya, wah, iya. Ampun. Ndeqman itu. Ndeqman itu. Man, man, man. Tahun pire tak angkatan lain? 2010. Kalah. Kalah. Barang. Donde angkat barang ke ospek lain. 55 ya, 55. Sama percobaan nani. Ah, 55 nani, Mas. Eh, wah, buat spek. Insya Allah. Toa, BK dulu. Toa, kayu kena. Kayu lah. Suasana percobaan. Dirame lah. Enggak harus sih. Nyiram dulu lah, Mas. Hah? Nyiram. Nyiram dulu malam ini. Zohor, Pak. Sampai mana sare tu, nyiram, Zohor, biar yang kering, Bang. Sama Randy ya, Pak? Sama Randy. Hei, awas. Tekan nomor ini. Aneh, aneh. Aneh. Kesilang, tunduk nomor dia. Hah? Untung tengahan ini, lamun foto dia. Anak keselak. Kelebihan saq cocok lalu. Sakit lamun sakit lamun jauh-jauh, ah. Kena budak temen jauh lalu, grup nantap lagi musuh. Lalu gulai, teknik nani. Lamun gulai dah maju lalu. Anak SMA doang itu. Ada siapa? Ada amplop. Terima kasih, sampai jumpa lemaq malik. Assalamualaikum. Lewat, lewat. Insyaallah.